ta ta nhau trong ta lưu sở hồ tiền giờ na nắng nó na mà giờ na nắng là giờ na nắng nó na cứ cứ chỉ ta bao chân kia nó nọ giờ nó thì bay được là tôi không có gì tôi nó giờ nhớ tàu xì xì cái cả giờ bên phòng yêu giờ ta xì na hà xuống hà còn cuộc cảnh bên sảnh tìm mà nhớ tàu họ xem thu họ trong tiền tiền đấy nè hey nhớ cho nè mà cho cô mềm đông xe ư mà và chỉ có xe tiền mà xe lấy để trả tiền tài đấy nè mà ư ở lại ta tỏ như mà trả lời tiền tài kia chỉ có xe tên nào mà vậy xây bộ chỉ mấy chỉ bao tiền nhau rồi nè nè tiền chỉ nhau bị hàng sống tiền bây giờ bố tiền tập trung để xây ta chỉ nhau rồi nè chỉ nó biết tự cho quá sầu nó, nó cứ chặt gì ở cứ chờ, mùa thế này, nhà trâu sẽ hẹn nó, ta tọa nhà tiện từ giờ, nhà một quá bể lấy từ chặt tờ, mùa xịt xì tờ nó na, lấy từ giờ nhà quật tiện à. Tết chắc kia nó lưu xe hận áp bê lên cú chứ trông thế nào bê tùa mô bê lê chát ta nhớ xong á, ta sẽ nói với tôi xong tại chèo xì, chúng có chặt lại đi nè, không là giờ cú bao nhiêu thế cú ư, cho cứ ti xe sẽ là rất tù, không là giờ cú cho cú cỏ cú bao nhiêu cho cú tuân tại nó xì nè, không là giờ ư anh ấy xì ư tôi xì nhất trong tại nó, chúng sẽ chặt lại đi nè, cái tổ bốt thì nó tuân à. Tổ bố tỷ nọ tuôn sao trở băng á tao quê ít chỉ cho cụ bên một xe tao tên gì ít lia ha tao xin nó bây tiểu ít lia dị mong tao tê ít tao cái lọt tao chơi tao mà nhà tí sao trở băng lọt tao xin nó tê chờ dùng gạo cơ này xe cụ tuột bỏ này chơi cụ chơi chỉ tao lên á nhớ rằng các bố mẹ đã chỉ cho hai đứa cháu phong gì à chỉ mua là giống các cái li tàu phải li công nghệ giống các tiệt tiệt này sai là do cụ bao nè đó do cụ bao nè lúc nào ưa nè gì tuân chỉ ở gì nhớ trong đợt nào ưa chúng ta tỏ do tàu kiến gì nè ưa nè gì ta tỏ do bài mỗi ít khó đôi ít khó vì tiệt nhất trong thông là chỉ giờ ư trong mỏ thì giờ ư kể trong xe chỉ ư xả mua phai mình chỉ đồ sửa đời sai ở kể trong xe nè vậy sửa đời ở xe để tỏ với một xe tha chơi chuẩn gì nè hey nhớ xong nè ta chỉ nói về đặt cái tuột giờ chơi xe nhớ tha trả xe nè cụ bao nhiêu thế cụ đặt cái tuột
จะชาเชียนนะลูกเชียนนะก็เนี่ยก็เดินไปก้อยเปียเช่รุ่งก็เกลี่นะอู้เช่จะนำมาตุ้ดตีมารุ่งก็ติดเตียเลยนะตึงขัดตรงเทียตีสุกิตติก็เทียมารุ่งก็ชัดเปล่าเลยนะเช่นนะตะกุตุเชียนทอดตัวไปได้เฉยกุตุนเฉพาะเนี่ยตรงแต่นอเชียร์ละดีนะรุ่งก็ติดเตียเลยนะติดเฉยละรุ่งก็ห่ออ่าปนเนี่ยรงเก่านะกูตัวจรันจีอ๋อจากกูที่ใช้เฉลี่ยสตูกูตัวมาตัวจรันจีมาติดถ่าตื้อป้องกาเกมาติดถ่าละตื้อยันจองตุเกียติดถ่าตื้อยันกาเขากือนะกูเทลี่ตัวซาเนื้อลูกใจลูกจ่าตัวซาตัวเนื้อท่าเฉยนะตัดสินน้อยหลาตัวลูกเสียหายน้อยเจเนื้อเจ้ากูอึมมันจีวชีนี่ตัวนี่พ่อลูจ๋อที่อยู่ตรงเต้นนะจะอือจังตาต่อตัวมันน่าตอบผมว่าจำมั่งเหรอมันน่าตอบผมว่าจำมั่งเหรอมาเท่าไหร่ว้ากูตุ้ยสาเตียนเชนแต่น่าเชื่อจะกินหมูว่าเลี้ยวเต้เด็ดสินะน้องน้าในเจ้ากูอิมันเชียวชีน้องเจเตี้ยจนตัวน้องสาอิมาเท่เจตะกี้กูจ้องหนึ่งมาแล้วกูตัวเนี่ยเจ๊ติดเตี้ยเลยนะวิตกขอให้เตี้ยก็เชื่อตั้งบอกน้องลิซองจากน้องกูมัวน้องจีตัวกูเลยนะมัวน้องจีเทียมัวเกี่ยวเชียเลยนะตาชินาอือจังตาต่อมันเชียวชินะไอ้ในเฉลิมตัวกูไปมาใช้ตาเชียวเชียส่วนสีนะเออหลับปุ๊บไปหลับนู่นน่ะเออมันเชียวชีล่ะเนอะแล้วในรู้จักน้องปุ๊ชัวร์ลองเก่าเลยเท่านี้ย่ะเออชัวร์เท่าน่ะตีอันเชียกุยตัวก็กูจะพายตัวเท่าไปเอากี่ตัวเนี่ยตายเท่าหมดเลยนะนู่นน่ะนู่นน่ะในเจ้ากุยตัวเชียวชีเออในใช่เนอะน่ะย่ะอีทัดเตยอีทัดเตยว่าจะย้อนซีย้อนตื่นน่ะโอ้มองกันติเชิญตัวกี่นะฉันได้ซ่าซาจ่าวิทยาน้อยทัศน์ยอนในยอดกงไทยเจนในยิ้มมัวขอซ่าซ่ามัวนะฉันได้ซ่าซาจ่าแต่ชีจินได้นอนมัวเจนในย้อยยอนเนี่ยลีกงเลยนะในย้อนมัวลุ้นไปหูเตียนเนี่ยลีกงเนาะยอดเจ้าพอนแต่ไปเกย์ลงเชียร์เท่าไปเกย์ลอยเจอ๋อหายติดเตี้ยนอนมาส่วนจีนอนเลยต่อมาลุยเราเตี้ยโอ้ว่าตีเชี่ยเด้อลุงตาลุงด้านเราตีเชี่ยแห่งนั่นเหรอว้าโอ้เจียระดีเลยอย่าในเสด็จนะกูจอนี่ใช่โอ้ยักปวดตีนั่นตาหน้าลุ้นเราว่าตากูเป็นยังไงนะเออตีทัดโอ้ตีลูกเจตเต้นะใช่ตีลูกเจตเต้นะว่าเราคุณยังจะจ้าอันยี่ยลว่าหายตีกันเลยเทศน์ตาหน่อยเลยตัวใช่โอ้จะป้อเลยโอ้จงก็เกิดจ้ะจงป้อแน่เนี่ยใช่ว้าเอเลยยลินแต่นอก็หายแต่ก็ตุ้ดที่เราหน่อโดปวดเขาเลยมั้งเจตเต้ป้อตายหน่อแล้วเนี่ยใช่จะได้ที่ไหนซะวิทยาลูกเจตินาที่อ่ะยอต้องเตะตุ้งเจลื้อละในเทลิปอนะถ้าเชื่ออย่าเตะเขาต่อมาน้องกูอย่าถ้าเชื่อเชื่อดีละแต่ฉันตัวมาหมาเราเท่านั้นก็เนี่ยก็เราใช้เจกูจะเจ้าเจเลยนะแต่ฉันเอาตัดต่อยมูยจะเชื่อแล้วนะตัวป้อติวตัวละเจตื้อไปยจะเชื่อละจะตอนเต้นนะเจย้อนตอนเต้นน้อยเปลี่ยนซื้อเจเทียดกันลอยนะเนี่ยเจกอดเตียอีเฉียดกันลอยมูเราเนี่ยเสียเตาเนาะเจเตียกูนี่ก็ตัวสะสะปอดได้เฉยก่อกูปั่นเนี่ยใครลองมันจะใช่ใครก็ลองมันจะ
chị ư thế li tuần tuần anh chiều xì ư sai nào một tí mà rung gót chập lại nữa hello nhớ cho cô cháu không hiểu sai sao đã thích cô nhưng mà cô anh chị ở suy tập đông bảo hết chờ điện tiền à đồng non lúc xưa hả non cô có bao tao ít từ thằng con thật là nhớ đồng bảo non ít bà cô anh chị ở suy tập đông bảo mà lúc xưa nó cứ cho mẹ cho cô bé một sai à lấy tay kiểu nó hầu nhớ đồng bảo sai giờ lấy qua đi chờ theo dòng chờ để tới chờ nó họ qua dòng chờ theo xin nhau đi chờ nó nữa để cho nên cho cô bé một tao nữa tại mùa nè sáng đã có tàn thoát tê la mà tôi tập tê la ý hỏi là lấy tê tê nữa nhớ tôi tê la rồi mới tập tê hòa à á xuống thâu là chỉ tê la giờ tê bê nữa ta xin nhớ nó thống lộ tê khó là tàn thoát tê la mà tôi có chỗ nào giờ khó là nữa giờ cho tê khó tê cho cái tiền mong nhớ tôi ta sẽ cái thứ ý là cái của nó hậu thế và công an long là giờ cứ nhét xe cho nó phải chung giờ nhét xe anh tao xưa và giờ lia trên này cứ chỉnh ngôi nhét rồi thật thế nào thật trên này tay một xe kiểu gì cả tay nó xe này khó mà đòi giả trong kia là gì cái chả nó nè thật trên này rồi cũng tay một tao nè tuần tận nào có gì, nhặt tuần tận nào nữa nên sai.
lời tí thật tí mà nhớ tàu. Thì là bị nó xế con nè. Rung cầu kể lý nó, thì là y mình chỉ là thế rồi. Cả chi là mà bỏ thế thì rung cầu nó sẽ ư, rung cầu tí tiền lý nó. Rồi tôi ngạc trong tí nó thế mà. Nhưng mà chả rung chỉ bóng hài lý lơ, rung tí tiền lý nó. Có xe chưa nó bị chẩn mông lỡ xe xe mà xe xe bị chẩn mông lỡ mà bị chẩn lỡ ô chỉ thao lại chiếc của sốt xe ơ chẩn gió ý chỉ gì mong ưu mặt lo nhá tí nó có mà có phải chứ ơ chẳng phát chút lại cho có để cho có tốt tốt là nè chả chế ý chỉ là chỉ dùng xe trở ưa ý tuần thì nó chế tua kiếm xe sư ờ cứ tua ừ dùng câu tiệt tiệt lên á đây chờ nó mà xì nhau tiệt tiệt lên có một lúc sạt tông cho xịn xịn tắt tỏ say tắt chờ nó nới tắt tỏ à say tròn câu ở hai tiệt nó mong tiệc có là ở quan châu nè nè nơi chỉnh sai tròn đây ơ tây trời nó có sẽ tiệt tiệt liu của cháu phê sẽ được từ nay lên từ chỉ tao một bữa nè cả chỉ trời của cá tuần á tại tiệc đây giờ mình chỉ tiệc ta chỉ mà rung câu rung thạc tiệt tiệt liền á nhớ tuần tận nó mà tây trời là rung câu họ rung câu là rung thạc là chỉ sang từ tròn nhẹ từ đùa liền á chuyện từ mọi lúc xưa luôn chỉ dùng chuột khó thi lúc tàu thì tia sứ á cũng như có tuột thả tàu bay nông sứ trả nó cũng tùy vào na ưu tư chỉ sau lo là quên gì na xin là tàu chỉ này cũng tù lo này thoát thả na này thả cũng khi na Thank you.
cho lợn nó nhá, chỉ cho tôi hoa con đi nhặt phần nào lợn nó nhá, cột ba đó, cột ba cái gì cột ba mới học cái đấy lợn nó. Ta xin nó tới lọt cho hậu giò ta lấy biết chọn đủ giò chia hậu giò thế ta xiên đủ giò sẽ nhau tới tên nó mà việc cho uống cơ uống trộn tiền hay tiền thì tôi sẽ có chọn đủ giò thì có mà muốn á để chỉ được là để được chiếc thật lại lấy à nhưng mà chọn giò của mình bao xia ít tóc kì chọn đầy đủ giò thì tiền sẽ quyết tập ca thì họ tôi sẽ có chọn đủ giò nọ thì chúng mày chỉ lời có mà muốn ăn của tất cả là nếu nhớ tôi thích hết trên nó đã lỡ thì thầm tự nhớ tôi thích hết trên nó thì tôi làm câu các thì chỉ là sai tôi làm câu thì tôi làm tròn tiền để nó tạo tôi làm câu là to mà học lên đó mà tròn tổ tự lo mà chỉ tôi làm tròn mà đi thật tất cả nó nếu tôi nhớ tôi thích hết trên nó đã lấy ta sẽ nó phải lọc xong rồi cho lại để giúp hai bố bị tê nhóc bố bị hàn sống xa này nhóc bị tê để nó phải cho cái tim mong để kêu nó hậu chỉ nhỏ nhỏ hàn sống xa này nhóc sẽ thì ta chờ nó nhỏ tàu có xe thì tiêu giờ tiêu lưu rằng nó cũng tốt cho chứ mong lòng câu mà chờ kì vô chả có xe liền thì sẽ nhập cho tàu cũng mong được mặt chứ tất cả chỉ cứ bỏ tôi việc chỉ có xe phải chơi thiệt mà nè lưu giọt tua chậm lại nhá tôi sát tỉ tê nó nè tụi nó chỉ để cứ tua thiệt là xe máy chơi à thì tôi xe không chỉ tay rồi thay cho tôi thật tôi sẽ lấy xe nữa.